Tini chwng Yakhrai kami kaisa bridge construction cholai tongo. Kwbangma bisi rogwi o kamini borok rok demand khaimani bisingtwi borokni chai tongmani bisingtwi parani leaders rok, parani somajni borok rok, somajpoti rok, chaudhary rok joto pal milwi borok chai tonglaimani bisingo 2013 o o bridge malaijagwi borok khatung khajak khe o bridge saka twi tini le ma hinwi sinai borok je imang nukmani 2013 ni pore kheno totally stop wng thangkha. Ang jokhon kwtal MLA haparo haphaila hwnkhe ang tabuk 9 bosor, sorry, 9 mas wng tongo. Omtwi no oro kwtal MLA wngwi phaimani yagulo chini executive engineer malaikha tei chini SDO chini bono Sena Charan Jamatia. Bono tobogwi oro bar bar visit khai paikha. Visit khaimani yagulo satago report rohorokha, officially pathokha. Er pore hwnkhe khobor makha, agini simi omo samung jehetu ordek khe chengjak ba, khai bisi nai borok phuka hai se. Kwbangma chwng news channel rogo borok kha, omo tani bai khaijak ya. Ani sak baithang bak preparation najak. Jodi omo bridge no adang madang khe tangwi je contractor tangya khe tongnai, boni bumung twi Bidhan Sabha o bumung ang question proshno joma rogwi boni bumung twi ang assembly o kok salainai, chwngmani bagwi bo khaiya. Chini SDO executive no tobogwi visit ma ma khai paikha, news rogo rokha. Boni bisingo department ni borok no je omo tei NBCC, NBCC agency borok samung mamani yagulo kwchar majaro prai 10 bosor bathakjak. Hinkhe officially report jokhon sokkha, borok mago sekha o samungno i complete khai rwsini borok o semani bisingtwi tini chini Yakhrai kamini borok rok o amchaini maya gwnang kha gwnang lukurok tini borok bridge kwtal manani digi thangwi tongo. Prai tangjagwi tongo naithothok khe. Bono no chini ang surprise kaisa visit khaini phaimani. Visit khaithani bo ani loge bo tongo kamini okra chakra rok, yang girisa bura rok tongjabai, ani ma phani soman, ani babani soman, ani kusuni soman rok tongjabai, tei chini leaders rok tongbai, jotono tini ni o visit o borok bo phaigwi ano loge rok phaikha, borok no bo khakchangma hambai ma yaphago tei okra rokno khunumung yaphago aswk.